Ó srud é niscúilta mar leas cheannaire fáirtí ina fáil, agus chomáile sin go bhfuil tú th ceann an fáirtí in sos an iarthar go meú a brú se a bhábhar an referend, a meú héin go pásanta a bhábhar an referend seo. Well, a chu bhótálas mé sin grotha am héin, ach an óid be pléitimh sa go dhéanana fáil fi ceist an referend seo, tá ceistin tromchúiseacha le réiteach san na maion referend seo an, as an óid brahanse an éireú leis an rialtas freagraí thuirt ar na ceistin sin. Níl secar as an áirimh agat mar sin? Níl secar as an áirimh am céird. Go mé fá bhótáil ina chuineh? Well, ní me go rá, tá a fi bhótáil pásanta, rinne mé dearmid sin ó bháin agus credim héin go rúndocht na bailóide. Well, réid daoine ar a hon sin, ach in cheist eiletáin ná an referend seo agus céirdí anas fianna fáil, is dóilm sa go gaith me breanúir a gceist seo, mar tá ceistini... An féidim ceiste chuirt bailachcha le seo go mómhór mar a dúirt me na fiocha bank a legair phobal na tíre seo nuair a bhhaineann siad sa go is mó le airigid a curú ar fáil ón Eorpa agus ó bhancanis in Eorpa nach bhfuil sásta freigrúta be a chhlacha as na dearmid a rinne sealsan. Well, ag an nám seo heachtadála í chuomh tá míad anna bhaocht an tairgid atá chur ar fáile chu dúin chun téirnmh na tíre a ghealúint. An féidirlim ghlacha leis... Gam leis ceall, tá si chur airigid a fáil chuing leis ní churáist ó bhéin ní sin an lethúil. Níl sé bhil beidir nach bhfuil se an lethúil ach ní hé go bhfuil go leor daoine eile nó go leor faoinsí airgid eile le teach chun na tuarastal ar fad atá le híoch seachtainiúil seachtainiúil. Ó sin ach tá an réiteach sin deanta leis an EU IMF ní réimhainte sin le táda. An cheisteatá ná an cheart go Eorpa agus na bancan na Eorpacha bheith freigrach as na fiochaí a hairn siad Eorpéin. Ach ghlacham leis nach me sé sin measc na bhocail a bheith sa cheist don referend. Well, tá sé meas na rudaí a bheith go bplé, mar ar nói ní éiteach muide dar lomsa teachta réiteach mar a réiteach muide an aimse.